êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin kăm ghă drei đăo Aê Diê, amâo brei drei đăo kơ Aê Diê. Drei ƀuh ti anôk, snăn tơdah ti Dak Lak, snăn ti sang khua sang yang Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, anăn jing ti ƀuôn Čuôr Knia. Bi ti ƀuôn Kŏ Mliâo, sang Y Nguyệt ƀuôn Krông, ƀuôn Kŏ Mliâo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn sang Y Kung Niê, xã Cư Suê, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, ăt msĕ mơh. Drei ƀuh leh lu boh ƀuôn Canada, đa ƀuôn Čuê, đa ƀuôn Êa Khĭt, leh anăn ƀuôn Êa Ju, lu snăk. Snăn, jih jang klei anăn, ñu amâo brei klei đăo drei kkuh mpŭ hŏng klei êngiê, hŏng klei jăk ôh, leh wăt ti ƀuôn Kdŭn, xã Cư Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột ăt msĕ mơh. Snăn drei ƀuh anăn jing ti Dak Lak, đến nỗi msĕ si tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ nao tuôm, costume dua sa niê sa êkei digơ̆ aduôn aê nao tuôm, kyua čiăng dlăng klei đăo amâo mâo klei êngiê, amâo mâo sĭt găp djuê êpul ah, msĕ snăn. Snăn, jih jang amâo djŏ knŏng Dak Lak ôh. Ƀiădah ti Gia Lai si ngă ăt msĕ mơh. Anăn jing ti Gia Lai hruê 26 mlan 3 thŭn 2023. Snăn knŭk kna klin ngă jhat ƀai ti anôk. Snăn pôlis huyện Chư Sê nao ngă jhat ti plei Pa Pet, gŏ čiăng nao đăo kơ msĕ si Siu Kim. Msĕ snăn. Jih jang klei đăo snăn drei thâo yơh. Si ngă drei dlăng kơ msĕ si Khua Yang Yêsu lač, drei dlăng kơ ana ñu. Drei thâo yơh boh ñu. Tơdah ana ñu siam, boh ñu siam, tơdah ana ñu êruê, boh ñu êruê mơh. Snăn si ngă knŭk kna Yuăn klin čiăng brei anak Đêga čư̆ čhiăng drei, anak Jarai drei ti Gia Lai, đăo kơ Siu Kim, msĕ snăn. Amâo mâo ăl ôh, amâo mâo kăm ghă ñu lač. Ƀiădah êrăng, drei ƀuh leh, si ngă jih jang klei đăo anăn, snăn ti Dak Lak hlei pô ñu brei đăo, msĕ si Y Ki Ban, Aê Sdrak. Ƀiădah diih tuôm hmư̆ leh, tuôm thâo leh kơ hruê ti tluôn si ngă. Aê Sdrak ruă kjham snăk, đih sang êa drao truh kơ dua mlan găp djuê êpul ah, anăn jing Yuăn ngă êa drao. Ih dlăng ƀô̆ ală gơ̆, ih ƀuh yơh, ih thâo yơh. Msĕ si mkao anăn lul lul ală. Jing ya ngă, anăn jing hlue Yuăn mĭndah ngă hdơ̆ng găp, ƀiădah Yuăn amâo rông ôh. Msĕ snăn drei thâo. Anăn jing ñu lač đăo, tơdah čiăng đăo, đăo kơ Y Ki Ban, đăo kơ Y Ki Ban jing ba msĕ si drei pioh Y Ki Ban bi rai leh Yuăn bi mdjiê ngă êa drao gun găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn jing ti Dak Lak. Snăn msĕ si ti Gia Lai si ngă, Yuăn klin ñu amâo brei ôh msĕ si phung drei đăo. Đăo khul êngiê hjăn, amâodah đăo kơ Wa Ma Čăm. Ñu amâo brei ôh. Yua ya ngă ñu čiăng bi lĕ kơ Siu Kim anei, boh ñu čiăng êdi, jing hlei mnuih ñu čiăng bi rai, jing nao mbĭt hŏng ñu. Ñu msĕ si ñu kiă leh êmô kbao. Ñu kriê leh, ñu dlăng leh. Ti anôk ñu brei gơ̆ mnăm êa ñu mnăm, ti anôk brei ƀơ̆ng rơ̆k ƀơ̆ng. Snăn knhal tuč, ênưih pưh ñu bi lĕ hlăm klei djiê, găp djuê êpul ah. Ih nao tinei ñu lač, ƀui lĭnh anôk anei, ih nao kƀĭn tinei. Amâo lŏ ar lăn bơ̆ng gŏ ih huă êsei tinei, kâo tuôm mâo leh dŏ anăn. Huă êsei ti huyện anei, ih nao huă êsei Yuăn. Ih nao hriăm klei Aê Diê blŭ. Knhal tuč ih ƀơ̆ng êa drao Yuăn leh gơ̆. Msĕ snăn, kngăl knga kngăl mta. Jing Aê Diê dôk mbĭt gơ̆ ka djiê ôh, msĕ snăn. Snăn yơh ñu čiăng brei ih nao. Nao đăo msĕ si drei ƀuh si ngă dŏ ñu brei ti Gia Lai. Kơ Wa Ma Čăm ñu amâo brei ôh. Jing ya ngă, anăn jing ñu ăl. Ñu thâo, ñu lač lĕ đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng. Msĕ snăn yơh. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ amâo djŏ Mi Prăng ôh. Đăo wăt atŭt 18 hdră bhiăn kbŭt čar gŭm ăt msĕ mơh. Si ngă, klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo, amâo mâo kăm ghă ôh. Ƀiădah si drei ƀuh ti Gia Lai hruê anei, ñu êngiê mơh. Msĕ si ti plei Papet anei, leh lu boh plei mkăn đa đa, si ngă, amâo mâo êngiê ôh. Snăn ñu lač brei diih đăo kơ Siu Kim, kơ Ralan Ngôl, kơ Wa Mčăm, tuyệt đối ih amâo dưi ôh. Si ngă dŏ ñu čiăng leh. Snăn diih kâo drei thâo leh. Ka lač ôh drei, mục sư Ki Ban ăt Yuăn ngă êa drao mơh găp anei jih pula. Msĕ snăn, mông anei ñu dưi hĕ ƀiă. Kyua ya ngă, êa drao, hlăm asei mlei ñu msĕ si dŏ bi rai hĕ dŏ, đầu độc, ngộ độc. Leh jih êa drao, ăt ñu lŏ mơh ngă ngă. Msĕ snăn. Yua ya ngă, drei ƀuh leh, drei thâo leh. Ñu tác dụng êjai đuč. Êa drao ñu ngă anăn amâo mâo lŏ dưi hdĭp ôh. Amâo mâo lŏ hdĭp sui ôh. Ya ngă, cực kỳ độc mtam ñu ngă. Amâo hlăp ôh. Msĕ si čiăng lač ôh dŏ. Êkei arăng cựu giám đốc CIA Nga drei thâo. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si čar Anh wĭt mdei čar Nga. CIA dŏ đương quyền. Dŏ hruê anei, si ngă, ñu tlâo čô diñu. Mă dưm rei ƀơ̆ng kpiê whisky, mnăm rei tloh prôč tian. Anăn mnơ̆ng dŏ čăt anăn dŏ plutonium 10. Plutonium 10 msĕ si dŏ uranium, ih ƀuh yơh. Dŏ čăt anăn mtam yơh ñu dưm. Ƀiădah gơ̆ cực kỳ nhỏ, điêt đuč hàm lượng gơ̆. Drei ƀuh msĕ si dioxin. Dioxin phŭn dô si ngă ñu arăng krih kyâo. Djiê ana ktơ̆ng, djiê ana mnŭt, djiê djăp dŏ djiê jih. Asăr rơ̆k amâo lŏ dưi čăt ôh. Anôk anăn lăn kyâo amâo lŏ mâo ôh. Tlar ñă mtam yơh. Kđang lăn mtam yơh. Êa drao arăng ngă. Ih ƀuh yơh. Dioxin. Ƀiădah bi hruê anei mtô arăng ngă. Dioxin anei yơh. Kơ čăt anăn yơh arăng pha čĕ hruê anei krih rơ̆k ƀơ̆ng mdiê. Ih ƀuh yơh. Ăt brŭ jơ̆ng ngă mơh. Ƀiădah gơ̆ êdu leh snăn yơh dŏ knŭk kna klin. Dôk bi mdjiê dôk ngă kơ djuê ana drei hruê anei, ênguôt snăk. Snăn, anăn ñu amâo mâo brei ôh đăo kơ Wa Mčăm. Ya ngă, huĭ tlaih hĕ kơ klei ñu ngă. Ih ƀuh yơh, ñu čiăng dưới quyền kơ ñu, ti gŭ kngan ñu, ti bàn tay ñu. Ya dŏ ñu čiăng ngă, ya dŏ ñu čiăng gai. Ih đăo Aê Diê, ih tuân theo, tuân thủ yơh. Djŏ ôh ñu dê mdê leh. Pha êa drao ñu dê ñu brei ih nao. Pha êdeh ñu dê ñu brei ih mŭt, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn anăn jing Siu Kim ti Gia Lai. Bi Dak Lak msĕ si Ki Ban. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Klei anăn jing drei ƀuh, klei đăo anăn ñu êngiê mơh. Ñu sĭt snăn mơh, ñu jăk mơh djŏ. Ih dlăng yơh. Siu Kim ñu nao ti čar Mi, arăng kăn čiăng kơ ñu rei. Yua ya ngă, ñu nao truh tinăn ñu mtam yơh čiăng điều khiển sang Aê Diê tinăn. Leh anăn ñu ba klei bi rŭng đuč. Snăn arăng suôt ñu wĭt Việt Nam. Leh wĭt Việt Nam si ngă, Yuăn ñu thâo leh, jing mnuih ñu leh, snăn hruê anei, ñu brei anak Jarai ti Gia Lai, ti Papet, plei Papet. Brei đăo kơ Siu Kim yơh. Đăm lŏ đăo dŏ mkăn ôh. Yua ya ngă, ti mnuih ñu nhắm vào, pô anăn yơh ñu srăng đoh ba nao ti anăp. Ih nao ƀĭn tinei hŏ, truh tinăn pô anăn ih nao huă tinei hŏ, mnăm êa tinei hŏ, snăn hal tuč gơ̆ wĭt djiê đuč. Kyua anăn yơh Yuăn klin diñu čiăng. Ñu ngă. Snăn ñu brei. Ñu amâo mâo Aê Diê, ñu amâo mâo Yêsu, knŏng ñu bi mdjiê drei đuč. Msĕ snăn. Msĕ si klei knuih. Ưn mưn ih dlăng yơh. Y Ki Ban dưi iêu wĭt phung anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk ti ala čar Kur, êma boh trại Kon Tum, Bầu Lu, Blư̆. Snăn Y Ki Ban mâo kŏng snăk nao iêu mnuih ti Campuchia ăt msĕ mơh. Si ngă, Y Ki Ban lač, Mi mơh, phung, si ngă phung đuĕ anei. Si ñu čiăng lĕ 1500 čô. Si Y Ki Ban lač, Y Ki Ban lač phung đuĕ anei, phung čiăng ƀơ̆ng dôk pĭt, amâo djŏ phung msĕ si kriăng ôh, phung alah đuč. Bi klei đăo, kâo yơh jing mục sư, ih ƀuh yơh. Kâo yơh jing msĕ si klei đăo, cộng sản brei lĕ klei êngiê. Phung đuĕ anei čiăng nao čar Mi, čiăng ƀơ̆ng pĭt đuč, čiăng đĭ êdeh, čiăng mnăm ƀiêr. Ih ƀuh yơh. Hlei lĕ thâo hmư̆ hĕ. Prêč tinăn lĕ trước dŏ đám đông, dŏ Liên Hiệp Quốc là 47 nước, dŏ arăng họp. Klei kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Y Ki Ban nao lač brei msĕ snăn. Yuăn sắp xếp leh, arăng dưm leh. Ƀuh yơh, ƀiădah si ngă, drei ƀuh jih jang klei anăn. Arăng dê, ñu pia ala čar hŏng lăn, arăng amâo thâo hlăp ôh, kăn thâo lañ rei. Mục sư lĕ mục sư, yơh amâo djŏ mục sư jing knuă cộng sản, arăng amâo thâo ôh. Snăn ñu blŭ snăn, ƀiădah ngăn hăp tui si ngă, leh wĭt anăn đa djiê lah, đa hdĭp lah, đa hlŏng mŭt sang war. Snăn jih jang klei anăn. Ñu djŏ mơh, amâo djŏ ôh. Leh anăn arăng nao dlăng lăng ñu lač klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo. Snăn drei ƀuh ti ƀuôn Čư̆ Rnia, ti ƀuôn Sut Mđưng, ƀuôn Sut Hluôt, si ngă ñu mâo mơ̆, amâo mâo, anăn arăng thâo yơh, kơ ƀing pul lah. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh amâo mâo êngiê ôh. Snăn mơh, msĕ si ti hruê 26 mlan 3 thŭn 2023. Msĕ si pôlis ti huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Ñu nao msĕ si ti plei Papet. Si ngă ñu lač, ñu brei đăo kơ Siu Kim. Đăm đăo kơ Ralan Ngôl. Đăm đăo kơ pô anei pô dih ôh. Ya ngă ñu čiăng plĕ tinăn, ñu čiăng bi rai anak Đêga jih jang drei msĕ kâo lač nuê. Leh ih nao đăo hŏng ñu, leh mŭt hŏng ñu ih nưih ñu cảnh giác ih, ñu kăn ih. Ih nao ƀĭn tinei, ñu brei bruă ih mă sang Aê Diê. Ih nao mnăm êa tinei, huă tinei anei, ih đĭ yơh, amâo lŏ dưi ôh. Msĕ snăn. Leh ih djiê gơ̆ phù hợp ih djiê. Djiê ruă te anei, djiê ung thư dạ dày anei, ung thư gan anei, djiê ƀĭng mâo anei, djiê deh drăm anei. Ih hưn arăng leh thâo. Msĕ snăn. Hmei gơ̆ ăt djiê mơh Mi Prăng anei ƀuh yơh. Anăn ñu pia làm cho cộng đồng quốc tế không thể can thiệp được. Ƀiădah jih jang klei anăn Yuăn sắp xếp leh msĕ snăn. Snăn kâo mtă kơ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn brei diih đăo khua lĭng êngiê jăn, leh đăo tĭng kơ wa mčăm, đăm nao hŏng Siu Kim ôh, diih thâo leh, Siu Kim jing knuă Yuăn klin, msĕ snăn. Tơdah diih čiăng nao, diih nao, ƀiădah brei diih răng sem lei diih, ưi gơ̆, jăk êdi tơdah diih amâo đăo kơ wa mčăm, brei diih mdei gơ̆, msĕ snăn. Mbloh ya klei mlač, drei thâo leh. Knŭk kna klin ñu dir, ñu dar hiu, ñu ur msĕ si êmông gu, ñu duah hlei pô ñu dưi hiêk ƀơ̆ng, hruê anei ênguôt snăk. Jih jang klei anăn, msĕ snăn. Yua ya ngă ñu ƀuh leh, msĕ wa Ralan Ngôl ñu khăp sĭt, ñu čiăng sĭt, ñu čiăng kơ anak ƀuôn sang drei. Jrai tinăn, Êđê Dak Lak leh tar ala dap kngư čiăng, wăt tŭ Phú Yên. Tar jih jang anôk. Čiăng kơ tlaih mơ̆ng klei Yuăn klin bi mdjiê, čiăng kơ tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn. Msĕ snăn, ñu huĭ snăk. Yua ya ngă ih thâo hruê anei. Arăng dôk tui dlăng leh, arăng dơ̆ng nao trŭn leh, snăn ñu huĭ snăk. Ñu huĭ snăk. Ñu bi rai hĕ, ñu čiăng đăm brei arăng dưi trŭn, jing nao hlŭn ñu plĕ pia leh djiê luč djiê răm. Đăm msĕ snăn ôh. Hmăng hmưi diih. Suaih sem lei, leh đăm hmư̆ klei knŭk kna klin, msĕ si mtrŭn kơ Siu Kim, đăm nao kơ ñu ôh. Đăo kơ wa Ralan Ngôl, đăo êngiê khua jăn, dŭm anăn. Tơdah ñu ngă jhat, diih hưn hŏng hmei, leh hmei hưn hŏng arăng. Msĕ snăn. Tơdah ñu ngă jhat, snăn hmei hưn hŏng arăng, čiăng arăng nao dlăng ti anôk ñu ngă dih, msĕ snăn, kơ ƀĭng pul. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săm lu đêm trăk niu dei, lŏ săm lu dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Êđê.